Ua noj qab nyob zoo nawb ib tsoom saib, ib tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij, tsoom phooj ywg hlub thiab hmov tshua, ib tsoom npoj yaig neeb, ib tsoom xib hwb, ib tsoom thwj tim sawv daws. Hnub no kuv los tawm ntawm no, kuv yuav los teb lus nruab nug los ntawm ib tug xyov yog niam tsev los yog ib tug txiv tsev yom. Nws kuj nug tau ob peb nqe lus los rau kuv, nug tau ob peb nqe lus rau kuv tias kom kuv teb nws no yom. Tab sis yuav muab sau ntawv teb rov qab rau nws ces ntev ntev na, ntev ntev ces ntshe yuav ntau ntau na, tsis ntev ntev ho yuav sau ntau ntau, yuav sau ntau ntau ces yuav laj laj sau tas yom. Yog li kuv thiaj muab coj los piav rau hauv no. Ob peb hnub no kuj tsis tau nyob li thiab yom, no tsis tau nyob li thiab ces kuj siv siv suab thiab ces mob mob qa na, mob mob qa kuv lub suab ces yeej tsis tshua laib kuv lub suab li. Kuv kaw tej lus rau hauv YouTube mas hauv kuv tej ki video los yeej yog lub suab lus txhawv txhawv qa piam piam no xwb. Kuv lub suab tiag tiag nws tsis zoo li no thiab, tab sis mas kuv ces yog ib tug siv suab heev dua ntais, siv suab heev dua ntais ces mob qa piam tas ces hais lus rau hauv kuv cov ki video tus twg los yeej yog laib lub suab txhawv txhawv qa lub suab piam piam no xwb na. Li cas los vam thiab cia siab tias tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj ywg hlub sawv daws nej yuav nrog kuv nyob kom kawg paus kawg ntsis yom. Kuv los kuj thov nqa tes ua nej tsaug ntau ntau na, nej caum caum kuv ua ntu zus los. Hnub no kuv yuav los teb ib qho lus nruab nug ntawm ib tug phooj ywg, nws lub npe hu ua tias Muaj Tseeb no yom. Nws kuj tsis tso nws cov phab vas thiab, xyov nws yog poj niam txiv neej kuv kuj tsis paub. Tab sis nws kuj nug los rau hauv kuv tus Face yom, nws kuj nug rau kuv tus Face tias kom kuv pab teb nws ob peb nqe lus ntawd rau nws no yom. Ces kuv xav tias kuv yuav muab sau teb rov qab no los yuav nyuaj nyuaj, ces kuv thiaj muab teb hauv no na. Kuv muab teb rau hauv no, txawm hais tias yuav hais tau siab, hais tau qis, hais tau raug tsis raug, hais tau yog tsis yog los tsoom niam neeb txiv yaig, niam neeb txiv neeb, tsoom kev txwj laus neej uas nej cov paub tab no xaiv na yom, nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab na. Kuv yog ib tug tsis paub os, kuv yog ib tug tsis paub, tab sis lawv nug, muaj tus nug los lawm ces kuv yuav teb raws li qhov kuv nkag siab, teb raws li qhov kuv paub na yom, teb raws li kuv paub xwb, kuv yuav tsis paub li nej paub thiab. Kuv yuav tsis paub li cov uas kws laus, cov xib hwb kws laus lawv paub na. Kuv tsuas tham li kuv paub xwb yom, kuv yuav tham tom ntej no mus, qhov yog los kuj yuav yom, qhov tsis yog los tso pov tseg na, txhob hais hnyav rau kuv, txhob sau ntawv rau kuv. Kuv teb tus phooj ywg no tsab ntawv xwb na, hais yog lawm los mloog, hais tsis yog lawm los txhob sau ntawv cem kuv, txhob sau ntawv cem kuv, txhob sau ntawv thuam kuv na. Kuv tsuas teb li qhov kuv paub xwb, kuv tsis yog tus paub thiab. Ces kuv yuav teb tom ntej no mus na, caum caum mus seb nws nug li cas kuv yuav teb li ntawd na. Nej ho nrog kuv mloog seb nws tham li cas na, kuv yuav muab nws qhov kev nug coj los teb rau hauv no yom. Kuv yuav muab coj los teb rau hauv no seb nws hais li cas, nej ho caum caum seb na. Nws kuj nug los li no yom, nws kuj nug los li no na. Thov zam txim ib tsoom niam neeb txiv yaig sawv daws, peb puav leej txawj neeb, peb puav leej ua neeb na. Peb puav leej ua neeb, peb puav leej tuav lub npe neeb. Nws yog hom neeb twg los yeej yog ua neeb ib yam na, tab sis muaj ib co neeb kub cov neeb tshiab no xwb yom. Ces kuv yuav teb tus phooj ywg no na, koj lub npe hauv tus Face hais tias Muaj Tseeb no yom. Tab sis kuv mloog koj cov lus koj sau ntawd tej zaum koj yuav yog nyob txawv teb chaws, koj yuav tsis yog nyob peb teb chaws, rau qhov koj muaj qee lo koj sau tawm ua lus Meskas nyob xyaw tsis tsawv rau hauv yom. Ces tej zaum koj yuav yog neeg txawv teb chaws na. Koj nug hais tias, koj nug tsib nqe los yom, kom kuv pab teb koj tsib nqe lus yom. Ces nqe ib, koj kuj nug hais tias, yog li cas yom, ib txhia niam neeb txiv neeb ho nyiam laib, ho nyiam laib, ho laib ua lub thaj loj loj no yom. Ho laib ua lub thaj loj loj ua luaj no yom. Ces kuv teb rau koj hais tias, Koj hais tias ces ib txhia niam neeb txiv neeb los tias like no ces yog nyiam xwb yom, lo lus Hmoob ces yog nyiam, tab sis lo lus Amelikas ces tias like no xwb raws li kuv nkag siab. Ces ho nyiam ua lub thaj loj loj no yom, ua luaj no yom, kuv teb li no rau koj na. Ntawm kev ua lub thaj loj loj no nws muaj peb nqi kiag xwb, tsis muaj ntau nqi, peb nqi kiag xwb. Nqi thib ib, yog tus niam neeb los yog tus txiv neeb ntawd na, yog tus niam neeb los yog tus txiv neeb ntawd, nws nyiam na, nws nyiam lub thaj loj ces nws hais kom lawv ua lub thaj loj, ces thiaj ua lub thaj loj loj na. Qhov ntawd. Ho qhov ob, yog cov txiv neeb paub tab paub cai ces nws tsis tham ntau li os. Cov txiv neeb paub tab paub cai lus tsawg tsawg na nws tsis tham li na. Peb kev ua ib ce neeb los yog ua lub thaj neeb tej rooj tog no mas yog yus muaj txij muaj nkawm, muaj tub muaj nyab, muaj ntxhais muaj vauv, muaj neej muaj tsa, muaj xeeb muaj ze, muaj kwv muaj tij ces lawv mus ua los rau yus xwb na. Lawv mus npaj tib si rau yus xwb os. Yus tsis mus npaj li, lawv npaj tib si rau yus xwb. Ces lub thaj loj ib kuj yog nce rau tus tswv neeb ntawd, tus niam neeb los yog tus txiv neeb ntawd nws nyiam yom, ces nws kuj ua lub thaj loj. Nws nyiam qhov ib. Ho qhov ob, yog tsev neeg los yog tej tub ki, los yog tej kwv tej tij tej neej tej tsav, lawv nyiam ua lub thaj loj yom, ces lawv cia li ua kiag lub thaj loj loj rau lawm no ces tej zaum ua lawv lub thaj loj zog no, loj dhau rau kev rau cai zog lawm, ces lawv ua kiag lub thaj loj loj rau. Lawv tias ua loj no mas kom ib zoo nkauj, ob txaus rau tej cuab yeej cuab tam ua neeb ntawd yom, kom txaus rau no yom, ces lawv ua lub loj. Ho qhov thib peb tuaj, yog nws muaj ntau ces neeb na, nws muaj ntau ces neeb, ces yuav tau ua lub thaj loj loj, ces yuav tau muab kem, ua ob peb kem, ua ob peb kem los ua ob peb tshooj, ua ob peb tshooj neeb na, ces ua ob peb kem ob peb tshooj, ces thiaj li laib lub thaj loj loj na. Ces kev neeb ces muaj li no xwb ntag, ntawm lub thaj neeb no ib ces yog nws nyiam, ob ces yog nws yeej tsis tham ib lo lus li, tab sis mas tej me tub me nyuam los yog tej txij nkawm los yog tej txheeb ze cia li ua lub loj rau nws xwb. Qhov thib peb ces yog nws muaj ntau ces neeb, ntau cag neeb, ntau tshooj neeb, ces thiaj ua lub loj na, ces thiaj ua laib lub loj loj lawm xwb. Ces qhov ntawd kuj tsis ua cas yom, kuj tsis ua cas, lub thaj loj los yeej tsis ua cas, tab sis loj dhau no ces ho tsis zoo nkauj lawm xwb, loj dhau tsis zoo saib tsis zoo nkauj lawm xwb yom. Tus hais zoo rau yus los muaj, tus hais tsis zoo los muaj yom, cas ua lub thaj loj tag npaum li no yom. Ces ib me pliag kuv mam piav tias lub thaj loj qhov zoo yog qhov twg na, qhov tsis zoo yog qhov twg. Nqi koj nug hauv qab no nws nyob rau hauv no lawm kuv mam piav rau hauv qab no yom. Ho nqi thib ob ntawm no koj nug hais tias ib txhia lub thaj neeb loj li koj lub xwb, tab kuv xav mas tsis cas pees no yom, ua lub loj loj, lub thaj luaj li koj lub thaj neeb xwb yeej tau no yom. Qhov no kuv yuav los teb rau qhov no yom. Nqi no puav leej yog nyob rau ntawm lub thaj neeb thiab. Thaj neeb ces kev ua thaj neeb kuv tham rau hauv no na, cov paub yeej paub paub lawm, cov tsis paub kuj tsis tau paub thiab. Ho tej zaum kuv ho yog tus tsis paub kuj hais tsis tau thiab. Kev ua lub thaj neeb loj kuv tham li no na, peb ib tsoom npoj yag neeb, ib tsoom xib hwb neeb, ib tsoom kws neeb. Koj ua lub thaj neeb loj yog koj tsis tau txawj yom, koj ua kiag lub thaj loj loj na, ces koj yuav tsis txawj neeb na, kuv hais meej meej li no rau qhov no. Koj ua lub thaj loj loj, koj tej cuab yeej tsis puv, koj tej txuj tsis puv, cuab yeej tsis puv, ces koj txawj neeb qeeb qeeb txawj thiab, tab sis yeej txawj qeeb dua na. Ho ib tug lub thaj me nws tej cuab yeej puv, tus ntawd yeej txawj ceev dua na. Kuv yog ib tug ua neeb, kuv kuj tsis tau ua ntev thiab, tab sis kuv kuj tsa thwj tim tsis tshaj 10 leej los yeej yuav muaj 10 leej nyog thiab. Ces kuv ntsia kuv cov thwj tim thiab, kuv mloog tej xib hwb laus los piav ces kuj yog thiab na. Cov thwj tim lub thaj ces yog koj ua ib ceg neeb xwb ces tsis cam pem ua lub loj loj na. Ua lub luaj li kuv lub no xwb tau lawm, luaj li kuv lub no xwb tau lawm. Loj tshaj no nws tsis zoo nkauj thiab, loj tshaj no luag yuav ntaus nqi tsis zoo rau yus thiab yom, ces ua lub kom tab tom xwb. Lub me dhau lawm lawv hais tias cas ua lub thaj me luaj thiab no yom, ces kuv los piav ntawm lub thaj loj thaj me yog li cas. Lub thaj loj, peb kev neeb no ces nws muaj ob peb cag neeb. Ib co no ces uas yog thaj dai na, lub thaj me, xub pib neeb ces mus zoo li kuv ces no ces lub thaj thawj lub ces yog lub thaj dai xwb na, lub thaj yus vaj, los yog lub thaj xyaum, lub thaj khawv koob na, lub thaj yus vaj xwb. Ces dai lub thaj yus vaj ntawd 3 xyoos, yog nws txawj lawm lauj, txawj kho kwv tij neej tsa, txawj ua lawv cov neeb uas loj lawm lauj no ces nws xav tsa lub thaj loj ces nws mam tuaj thov yus, ces mam mus tsa lub thaj loj rau nws. Yog nws tsis thov ces 9 xyoo 10 xyoo los kav liam, yus tus xib hwb, yus tsis muaj cai mus hais kom nws tsa thaj loj yom, nws yuav tsa thiab nws tsis tsa, nws yuav pauj txiaj ntsig thiab tsis pauj los nyob ntawm nws yom. Ces kev neeb no ces lub thaj thib ib ces lub thaj me na, ib co mas muaj lub thaj nrab, ib co mas muaj lub thaj loj no na. Mas kuv tsis paub lub thaj nrab os, kuv ces no ces kuv tsis ua lub thaj nrab na. Kuv ces no na, kuv cia li ua lub thaj me ces 3 xyoos txawj lawm ces mus tsa lub thaj loj, yog tsis txawj ces 10 xyoo 20 xyoo los xij li ntag. Ces lub thaj thib ib ces lub thaj me, ho ib txhia no mas kuv xav tias lub thaj nrab no mas yog lub thaj zoo li kuv lub no, tab sis mas peb kev neeb no mas yog tias koj tsis tau tiam xib hwb los yog xib hwb tsis tau tuaj tsa lub thaj loj koj no, koj txawm ua lub thaj loj li kuv lub no los koj tsis tau muaj cai khwb os. Koj tsis muaj cai khwb na, koj lub thaj yuav tsum cuab, yuav tsum cuab, sab saud koj tsis muaj cai khwb os. Yog thaum koj khwb lawm, ces kwv tij neej tsa pem toj nram hav luag paub tias koj lub thaj nto lawm, koj tsheej thaj lawm no ces luag tsis paub tias koj txawj neeb tsis txawj li na, luag yuav tuaj yuam koj mus ua tej thaj neeb loj loj, luag yuav tsawv koj mus ua tej thaj neeb loj loj, koj txawj tsis txawj los luag tias peb suab xwb los yeej tau lawm no rau koj ntag na. Ces ua neeb ces yeej tsis ua peb suab li os. Qhov no mas lawv hais kom zoo mloog, lawv yuam yus xwb na. Peb suab no lawv hais kom zoo mloog xwb, yeej tsis peb suab li, peb suab yeej ua tsis tau neeb na. Ces lub thaj nrab mas kuv xav tias ib lub thaj me, ob lub thaj loj li kuv no ntag tab sis tsis khwb. Ces lub thaj thib peb ces mas yog lub thaj khwb lub thaj loj na, tab sis kuv ces no no ces lub thaj me ces lub thaj dai xwb. Lub thaj dai, lub thaj loj ces yog lub thaj tsa kiag xwb, kuv tsis muaj lub thaj nrab na, kuv ces no na. Ces ua lub thaj me ces ua lub thaj loj kiag xwb. Ces kev ua lub thaj neeb li koj hais no no ces yog ua lub thaj neeb loj dhau lawm no ces cov luag tsis txawj xav ces lawv hais tias yus siab loj, yus lub siab loj, yus xav kom tau ntsej tau muag, yus xav kom txawj txawj heev, yus thiaj ua lub thaj loj. Yog koj lub thaj loj lawm no ces txhais tau peb kev neeb mas yog koj tsa lub thaj loj lawm no ces koj ua neeb ruaj ua neeb khov no, ua neeb tsis tshua sav lawm, ua neeb tsis qaug tsis sav lawm no na. Ces ib txhia ces lawv xav tias ua lub loj mus cas ces koj lub thaj loj mus cas ces ntshe koj ua neeb ruaj mus ntawd khov mus ntawd, nws kuj tsis yog thiab na. Lub thaj loj no txhais tau tias yog lub thaj khwb lawm, lub thaj nto thaj lawm no yom xwb, tsis tau mais qhuam tias ua lub thaj kom loj loj puv tej chaw tsev yom. Li ib txhia kuv pom los ua puv tej chaw tsev kiag, ntawd loj dhau lawm. Luag ho ntaus nqi tsis zoo li yus ib zaug lawm thiab yom, luag ntaus nqi hais lo lus tsis zoo mloog, luag hais tias ntaus nqi yus tias yus tsab neeb los yog ua neeb cuav no na, yus thiaj ua lub loj luaj dhau kev dhau cai, poj yawm txwv txoob tsis phaj ua no na yom. Ces nws ua lub thaj loj no kuj tsis zoo yom. Koj ua lub thaj uas koj nyuam qhuav ua neeb xwb tab sis koj twb mus tsa lub thaj loj loj lawm no ces cov no mas ho kheev tsis txawj na, tsis txawj neeb. Nws yuav thoj ntau ntau tus xib hwb mas nws thiaj txawj na. Ib tug tsis txawj, ob tug tsis txawj, peb tug tsis txawj, plaub tug los tseem tsis txawj qees thiab na. Mas nws yuav thoj ntau ntau, nws cov txuj tsis txawj puv nws lub thaj li na. Mas cov xib hwb no mas nws nrhiav xib hwb ntau ntau tus los zoo nkaus li tsis nto txuj li no, tsis nto txuj, tsis tag nws kev nws xav txawj, tsis tag nws kev nws xav paub li na. Yog koj lub thaj loj loj ces txawj qeeb qeeb. Yog koj lub thaj kom tab tom haum koj los lub thaj me tsawv tab tom haum koj xwb no ces koj txawj sai, thaum koj txawj lawm koj mam mus tsa lub thaj loj, lub thaj loj los txhob tsa loj loj thiab. Luaj li kuv lub no ces yog cov thaj uas siv nyog na. Ho muaj tej tug me zog no lawm kuj ho tsis zoo nkauj thiab. Koj lub thaj me zog kuv lub no no ces lawv tias ub nws twb ua neeb dav kawg thiab txawj, nws twb ua neeb dav kawg thiab xav txawj kawg thiab xav tias nws lub thaj me aiv luaj, luag hais los no rau yus thiab yom, ces yuav tsum ua luaj li kuv lub no mus, loj zog kuv lub no los tau yom. Qhov dav nws pab mam li 1 mev ntawd na, 1 mev ntawd na, dav li 1 mev ntawd yog qhov zoo. Ho lub 1 mev 20 no ces loj tsawv ntawd na, lub 1 mev 20 na. Ho kuv lub no 1 mev tes tes thiab na, kuv lub no 1 mev tes tes ces luaj no, ho 1 mev 20 ces loj tsawv lawm. Qhov lub thaj loj thiab thaj me no kuv tham los rau qhov ntawm no, lub thaj loj thiab thaj me, koj lub thaj me koj txawj sai vim rau qhov tias kuv tsa ib pab thwj tim. Tus thwj tim twg yog nws npaj tau lub thaj me zog tus ntawd txawj sai tshaj na. Npaj tau lub thaj me na, lub thaj dai lub thaj me no me zog na ces nws txawj sai tshaj. Ho tus thwj tim twg nws yeej npaj diam ua lub thaj nrab lawm na, nws tsis ua lub thaj me, nws cia li nyob ntawm nws nyiam os, kuv mas kuv tsis npaj khav mas tias kom ua raws li kuv na. Nws nyiam ua lub thaj dai los kuv mus dai raws li kuv, nws tias kuv ua raws li txoj kev neeb ntawm uas koj cem neeb no ces kuv dai dua na. Nws tias kuv nyiam kuv laj laj ua thaj dai, kuv tib teg ua lub thaj loj tab sis mas tsis khwb kuv lub thaj nrab ntag. Ces cov lub thaj nrab ces yeej tsis tshua txawj na, kuv hais ncaj ncaj tias cov ua lub thaj nrab yeej tsis tshua txawj. Kuv tsa pab thwj tim lawm, tus twg lub thaj me nws tej tswb neeb tswb yaig tej kuam tej ub tej no tej tais mos los tej ntim dej zaj txum pib ub saum no puv nkaus, ces tus no yeej txawj sai na, puv nkaus lub thaj yuav luag tsis muab tshawb rau tus no yeej txawj sai dua. Ho tus uas ua lub thaj loj loj khoob lug no ces khoom rau me ntsis sib nrhav rau hauv xwb, tus no yeej txawj qeeb qeeb na, txawj qeeb qeeb, yeej yuav txawj thiab txawj qeeb thiab yuav tau thoj ntau tus kws ntau tus xib hwb thiab yuav ntau txuj na. Ces ntawm lub thaj loj thaj me no ces kuv tham me me los rau qhov ntawm no, tham me me los rau qhov ntawm no. Luaj li kuv lub no xwb los siv tau lawm na, kuv lub thaj no yog cov thaj uas siv tau lawm, tsis yog cov loj loj ho tsis yog cov me, cov tab tom. Ces siv li no na, lub thaj loj thaj me kuv piav tsawg tsawg li no. Ho nqi peb, koj kuj nug hais tias koj twb ua neeb tau pes tsawg xyoo lawm no yom. Kuv tham li no na, kuv ua neeb tsis tau ntev na, kuv ua neeb tsis tau ntev. Kuv ua neeb thaum kuv muaj 30 xyoo puv nkaus na, kuv muaj 30 xyoo txwm txwm, kuv muaj 30 xyoo txwm txwm, kuv muaj 30 xyoo xwb na, kuv nyuam qhuav ua neeb tsis tau ntev na, kuv muaj 38 xyoo, xyoo no kuv ua neeb tau 8 xyoo xyoo no xwb na. Kuv ua neeb tau 8 xyoo xwb tab sis mas kuv yog ib tug uas txawj neeb sai, txawj neeb sai na. Kuv 3 thiv, lus Amelikas tias 3 vij yom. Kuv 3 vij xwb ces 3 thiv xwb ces kuv yeej laib cov qhua neeb txhij na. 3 hlis xwb ces kuv yeej txawj saib txawj kho na. Ces 1 xyoos ntau xwb ces kuv yeej tsa thaj lawm, tiag tiag mas 3 xyoos mas tsa. Tab sis kuv tus xib hwb laus lawm, kuv tus xib hwb laus laus lawm, ces kuv yuav maj pauj nws tus txiaj ntsig rau nws, nws laus lawm vim tias nws laus lawm, kuv yuav maj pauj nws tus txiaj ntsig rau nws. Qhov ib, qhov ob kuv twb ho txawj mus ua neeb kho kwv kho tij kho neeb kho tsav tawm rooj mus kho sab nraud lawm ces kuv yuav tsum tau tsa thaj kom kuv lub thaj ruaj kom lub thaj khov. Kuv yuav mus pauj xib hwb tus txiaj ntsig, yuav mus thov ib lo lus sawv yeej ntawm xib hwb ces kuv thiaj li tsa thaj na, kuv tsa 1 xyoo ntau xwb na. Ces kuv tsa thaj xyoo thib ob kiag xwb kuv tsa thaj, ces xyoo thib ob dua xwb ces yuav luag mus xyoo thib peb ces kuv tus xib hwb tag koob tag hmoov ntuas si lawm. Ces yog kuv tsis maj, yog kuv tsis maj ces ntshe kuv tus xib hwb ua ntej ntshe kuv tsa tsis laib thaj neeb na. Ces ntawm kuv ces kuv ua neeb tsis tau ntev, kuv ua neeb tau 8 xyoo rau xyoo no kiag rau 2023 no kuv ua neeb tau 8 xyoo txwm txwm rau xyoo no na. 8 xyoo xwb kuv ua neeb tsis tau ntev os, kuv tseem yog, muab hais los yog me nyuam neeb xwb na, yog neeb tshiab xwb, me nyuam neeb, neeb mos xwb na, tsis tau yog neeb laus noj kaus yog li cov laus hais na. Ho nqi plaub ntawm no koj nug hais tias txawm tus niam neeb los yog txiv neeb yuav ua hom neeb twg ntoo txoj siv ceeb zoo li koj thiaj yog siv ceeb no, thiaj siv ceeb no yom. Ces koj hais txog ntawm txoj siv ceeb thiab lub thi hauv yom, kuv nkag siab li ntawd. Txoj siv ceeb, kuv piav txoj siv ceeb, txoj siv ceeb yog ib txoj uas thaum ntuj tsim teb raug lub ntuj dej nyab lub ntiaj teb no peb Hmoob, peb neeg ntiaj teb tuag tag txuj dej tshoob tag yom, ces rov qab mus nqa hauv zaj teb los, mus muab zaj teb los. Ces txoj siv ceeb yog zaj muab pav txuj pav ci rau, muab khi plig noob neej rau, khi poj niam rau hauv na, khi plig noj plig haus plig nyiaj plig txiaj plig noob neej rau hauv los mas, rau kub ntsuag rov qab los ua neej saum yaj ceeb no yom. Ces txoj siv ceeb yog ib txoj uas yog huab tais zaj muab los yog txoj tseem ceeb. Nws yog lub hwj chim ntawm cov khaub hlab, nws yog lub hwj chim ntawm cov uas cuab yeej uas yus siv uas nyob rau cov khaub hlab pab pheej khaub hlab khi yom. Txoj siv ceeb no nws khi ntsuj khi plig, nws khi neej los laib khi dab los tau na. Dab ntshai txoj siv ceeb no na, koj muab txoj siv ceeb no khi dab nplawm dab, quav dab. Txoj siv ceeb no yog ib txoj muaj hwj chim, ib txoj muaj hwj chim. Nws lub ntsiab mas tseem tob rau qhov no tab sis kuv tsis piav, vim rau qhov tias piav qhov no ces tsam thiaj yog piav tsis raug li luag cov kws luag txawj luag paub ces luag yuav hais yus thiab yom. Kuv piav tsawg tsawg li no, txoj siv ceeb yog ib txoj tseem ceeb rau peb Hmoob. Nyob lub qab ntuj no tsuas muaj peb Hmoob, peb haiv Hmoob thiab co xwb na, thiaj siv siv ceeb. Co thiab Hmoob peb yeej yog ib tsev neeg thaum ub los, yog ib tsev neeg thaum ub los. Ces muaj Hmoob thiab co xwb na thiaj siv txoj siv ceeb, tab sis siv heev tshaj plaws ces yog peb Hmoob thiaj siv txoj siv ceeb. Hais rau kev neeb kev yaig kev dab kev qhua kev tshoob kev kos los peb thiaj siv txoj siv ceeb, txoj siv ceeb yog ib txoj tseem ceeb na. Ces kev peb ua neeb ua yaig yuav tsum muaj txoj siv ceeb, txoj siv ceeb yog txoj los pav koj, pav koj lub yeeb huam kom ruaj, pav koj lub yeeb huam kom khov, pav kom neeg kav koj, pav kom dab ntshai, pav rau koj, koj mus ua neeb txog hauv nruab neeb, muaj tus twg twv koj, koj daws txoj siv ceeb coj los khi kiag xwb ntag. Txoj siv ceeb yog ib yog txoj siv uas yog txoj xauv, xauv zoo tshaj plaws, xauv lawm, xauv neeg, xauv dab, xauv neeg ces xauv ntsuj xauv plig kom txhob ris, xauv dab ces kom txhob nti txhob dim ntag, kom yuav lus ntag no na. Ces txoj siv ceeb yog ib txoj muaj hwj chim txoj tseem ceeb, yog puav pheej ntawm peb Hmoob yom, puav pheej ntawm peb Hmoob. Ces kuv caj ces yeej yog khi txoj siv ceeb na, kuv cov xib hwb yeej khi txoj siv ceeb los ces kuv yuav tau khi txoj siv ceeb li kuv tus cov xib hwb yom. Ho qhov ntawm ntoo thi hauv, qhov ntawm ntoo thi hauv no ces thi hauv dub los yeej ntoo tau txoj, yeej khi txoj siv ceeb tau na. Thi hauv liab los yeej khi txoj siv ceeb tau. Ho koj ntoo lub thi hauv dub, qhov no koj yuav nug hais tias ntoo lub thi hauv, thi hauv no yom, thiab txoj khaub hlab ntawd no ces kuv muab muab piav rau hauv qab no na. Thi hauv liab thi hauv dub los yeej khi tau txoj siv ceeb yom, tab sis kuv muab piav rau nqe hauv qab no, nqe hauv qab no koj hais tias nqe thib tsib no koj hais tias niaj hnub no cas cov niam neeb txiv neeb yuav ntoo thi hauv thiab khi txoj khaub hlab zoo li cas los muaj tas no yom, koj hais li no. Kev neeb lub thi hauv kuv piav los rau qhov no, peb tuav siv yim lub npe, peb Hmoob tus cawm seej, tus xub pib ua neeb, tus nqa teg txuj neeb los rau peb Hmoob siv, peb Hmoob ces yeej yog siv yim, niaj hnub no peb ua los yeej yog siv yim na. Ces lub thi hauv ces yeej yog lub thi hauv dub, lub thib ib thi hauv dub os. Peb cov neeb cag neeb ceg no, neeb txwv zeej txwv txoob, neeb cag neeb ceg, neeb poj neeb yawm no, ces peb yeej siv lub thi hauv dub thiab lub thi hauv liab xwb na. Lub thi hauv dub yog thawj thawj lub thi hauv neeb na. Lub thi hauv liab yog lub tom qab no peb cov peb cev neeb xob ces peb muab lub thi hauv liab. Yog koj ntoo lub thi hauv liab koj ua tau cov neeb hnyav, ua tau cov neeb phem, cov neeb qias neeg na, cov neeb tsis huv na, koj ua laib cov neeb phem phem ntawd. Vim li cas kuv thiaj hais li no? Vim rau qhov tias koj lub ntoo lub thi hauv liab ces daim khaub hlab liab lub hwj chim loj tshaj plaws ntawm lub hwj chim ib yam Suav. Suav qhov zoo tshaj plaws thiab lub hwj chim loj tshaj plaws yog yeej yog txoj khaub hlab liab thiab ntawv liab ib yam nkaus thiab. Ces koj ntsia ib yam piv txwv li no ib yam cov uas txiv neeb uas ntoo daim thi hauv dub yom, thaum lawv yuav ua thaj neeb loj lawv muab daim khaub hlab liab los pav rau na, lawv muab daim khaub hlab liab coj los khi rau lawm. Yeej vim yog hais tias lawv me siab lawm, lawv me siab lawm, lawv thiaj muab daim khaub hlab liab los khi rau. Daim khaub hlab liab los khi rau ces lawv lub siab loj tuaj na, lawv lub siab loj tuaj lawm ua tias qhov no yog ib qho kuas hoob lawm, mas no ib qho ntxiv hwj chim lawm, ntxiv txuj ntxiv ci rau lawm no ces lawv thiaj muab daim khaub hlab liab los khi rau na, khi rau ces muab daim khaub hlab liab los khi rau lawv daim thi hauv dub lawm ces lawv ua thaj neeb loj li cas lawv ua laib no. Ho peb cov thi hauv liab li kuv no no ces peb nto lawm na, peb nto lawm, ces peb tsis cam pes yuav khi txoj khaub hlab liab rau li lawm. Thaj neeb loj neeb me los peb ua li xwb, peb cia li ua mus li xwb, peb tsis cam pes yuav khi txoj khaub hlab liab tshooj ntxiv lawm na, ces peb cia li ua lawm xwb. Ho cov thi hauv tom qab no nws muaj thi hauv dawb, thi hauv ntsuab, thi hauv txaij, thi hauv daj. Cov no mas yog cov neeb txias xwb na, hais meej meej li no. Yuav siab rau peb cov neeb tshiab no tab sis zam lub txim na, nej muab nej cem neeb, cov neeb no yeej tsis yog peb neeb cag neeb ceg yom, cov neeb no neeb tshwm sim tshiab no, yog neeb mab neeb Suav neeb pob thawj los tsuas. Nws yog nws ib haiv ib hom neeb lawm, tshwm tau lub keeb tiam tshiab no. Ces cov no yog cov tshwm coob tshaj plaws na. Ces muaj tej tug nws yuav muab daim thi hauv dub, ib qho ntaub dub, ib qho ntaub liab, ib qho ntaub dawb, ib qho ntaub ntsuab ntaub daj, nws muab cov no los coj los sib tshooj sib tshooj sib txuas sib txuas ces thiaj li ua lub niag thi hauv txawv txawv txaij zeem na, txawv txawv txaij zeem. Ces nws thiaj ua li ntawd. Tiag tiag ces peb kev neeb ces poj coj no yuav coj ua ib txhis raug los mus ces yog lub thi hauv dub ua ntej thi hauv liab xwb. Ho lub thi hauv dawb no ces yeej yog tom qab no. Peb kev neeb ces yeej muaj neeb txwv txoob neeb cag neeb ceg ntawd xwb yom. Thaum ub ces dhau qhov ntawd los ces tshwm ces neeb tshiab ces neeb theev sam xwb. Ces neeb tshiab ces neeb theev sam xwb. Ces tam sim no ces neeb theev sam Yog tus twg ua ces Neeb Theev Sam, txawm nws Neeb Saub los Neeb Theev Sam Saub ntawd no ces nws yeej tseem coj tswb ntaus nruam no na. Nws thiaj hauv txawm dawb li cas los nws tseem coj tswb ntaus nruam yog ua Neeb Theev Sam. Ho cov Neeb Saub tiag tiag Neeb Tshiab tam sim no no lawm, lub Neeb Kees, lub cov Neeb Kees Tshiab no no ces lawv yuav tsis coj tswb tsis ntaus nruam na. Lawv yuav tsis tua tsiaj tua txhu li os. Lawv yuav noj paj hmab txiv ntoo, haus dej qab zib, tsis ciab paj ntoo xwb na. Lawv tsis siv li peb cov neeb qub neeb cag neeb ceg no lawm. Tab sis peb cov neeb cag neeb ceg no no mas yog neeb niam neeb txiv neeb poj neeb yawm na, neeb cag neeb ceg. Tab sis txheej Kees Tshiab no no ces tsis tshua tshwm muaj. Tshwm 100 leej neeb tshiab mas nyuam qhuav muaj 10 leej neeb txwv zeej xwb na. Nyob rau ntawm 10 leej ntawd no mas nws tsuas tshau yuav tau ib leej xwb, mus txog peb tug xwb. 10 leej no ces tau ib tug hab peb tug xwb na, poob lawm xya leej. Poob lawm xya leej nkaus. Ces peb cov neeb txwv zeej txwv zaub no thiaj tsis tshua tshwm muaj. Qhov ib li ntawd. Qhov ob tuaj ib co tshwm neeb txwv zeej txwv zaub ua mus ntuj puav cia li ua neeb saub lawm vim tias neeb saub nws zoo li res paj uas nws nyuam qhuav tawg tshiab ces zoo li lub paj tawg tshiab nws xub nra, nws mas nra, nws nra tom qab na ces zoo li nws zoo nkauj na, lawv nyiam nyiam na. Thiab nws ua tsis nyuaj, hais lo lus tias ua neeb saub tsis nyuaj kiag li na, ua neeb saub mas yooj yooj yim xwb na, tsis nyuaj na. Ho peb cov neeb txwv zeej txwv zaub no no mas nyuaj, nws yuav tsum muaj xib hwb. Ib txhia mas tias peb tsis muaj xib hwb zoo yam tib tug hais rau kuv yom, hais rau sau ntawv rau kuv tsis muaj xib hwb peb cia li mus da da qhov tshauv ces cia li hu nkauj neeb cia ua xwb na. Qhov no nws dag nws tus kheej lawm, nws tab tom dag nws tus kheej xwb, tsis yog li ntawd kiag. Peb ua neeb peb paub tshaj plaws. Tab tsuag cov hauj sam tom vaj nws yog luam tas, nws yog luam tas luam puj, mas yog luam phoj, mas yog khu pas, mas yog luam phij, mas yog nees, nws muaj ntau phaum no na yom. Nws muaj ntau tus xib hwb npaum no na yom. Ces peb kev neeb lawv muaj ib yam, xib hwb suab, xib hwb pog, xib hwb yawg, xib hwb niam, xib hwb txiv, mas muaj xib hwb uas tij, mas muaj xib hwb nrog yus, mas muaj cov thwj tim yau yus rau hauv, yog nws tib me nyuam rau hauv. Ces peb cov neeb cag neeb ceg no no ces neeb txwv zeej txwv txoob no no ces neeb poj neeb yawm no no ces nws muaj qib muaj dua na, nws muaj txheej txheem na, nws muaj txheej txheem muaj qib muaj dua, nws muaj cov qhua neeb, nws muaj cov lus Suav uas Suav tsis paub ntawd na. Ob peb lo lus yog lus Suav tab sis ib nrab tsis yog, yog lus neeb na, lo lus neeb los yog lus dab na, cov lus neeb ntawd na. Ntawd ntxuag rau khawv koob thiab no na. Ces nws siv peb yam lus no los ua ke os, ces nyuaj nyuaj na, siv nyuaj ua nyuaj nyuaj. Ces cov uas yuav los ua cov neeb txwv zeej txwv txoob no ces yuav yog nws txoj koob txoj hmoo sawm sawm tiag, nws tiam ntawd los yog neeb txwv zeej txwv txoob tiag tiag thiaj ua laiv. Ces ua nyuaj nyuaj ces ua ib ntus ces lawv cia li mus ua neeb saub lawm, rau qhov neeb saub mas yooj yooj yim, yooj yooj yim, cia li nuam xwb, cia li saib xwb, cia li hauj cia li hais xwb, tsis yuam li, cia li hauj cia li hais xwb. Hais tau ces yuav, tsis tau ces tsum xwb. Mas peb cov neeb txwv zeej txwv txoob no mas nws tsis zoo li ntawd, thaum ntej ces yeej ntxias ib yam nkaus, yeej hauj yeej ntxias ib yam nkaus. Hais zoo tsis yuav, peb yuam tawv zog, yuam tawv tsis yuav thiab no ces peb hu xob lawm ntag, hu xob hu zaj los ntag lauj, hu ntuj hu teb los ntag lauj, hu lub hwj chim los lawm no ces peb cov neeb txwv zeej txwv txoob no peb ua neeb hu tau ntuj, txheev tau teb, noj tau kub haus tau npau, noj tau kua tooj haus tau kua hlau yom, phais tau siab qhua tau plawv yom. Ces peb ua neeb txwv zeej txwv txoob no thiaj tshwm tsawg tsawg, txheej no ces yuav luag hais tias yuav luag tsis muaj li lawm na. Ces koj cov nqi lus kuv muab teb los rau qhov no na, kuv muab teb los rau qhov no, nws muaj tsib nqi no kuv muab teb tsawg tsawg li no, txawm kuv hais tau siab tau dhau tau hla rau leej twg lawm los rau ces leej twg los thov zam txim yom, thov zam lub txim ntau ntau rau qhov no. Qhov no kuv hais raws li nws tus no teb tus no nug kuv xwb na. Kuv yog ib tug neeg tsis nyiam plaub tsis nyiam ntug tsis nyiam xaiv tsis nyiam lus tsis nyiam thuam leej twg tsis nyiam qhuas leej twg na. Kuv tus no na, luag qhuas kuv los kuv kuj tsis nyiam thiab, luag thuam kuv los kuv kuj tsis nyiam thiab no na. Ces kuv vam thiab cia siab tias nej yuav tsis qhuas kuv thiab nej yuav tsis thuam kuv yom, nej saib qhov ncaj nruab nrab rau ntawd xwb yom, xav luag xav yus yom, xav luag xav yus, paub luag paub yus yom. Ua neeg nyob kom yus paub luag xwb, kom yus paub luag thiab yus paub yus xwb yom, yus txhob ua kom luag paub, yog ib qho zoo. Ces kuv tham me me los rau qhov ntawm no xwb na, koj cov nqi lus tsib nqi lus ces kuv teb tsawg tsawg los rau ntawm no xwb. Ces vam thiab cia siab tias koj yuav to taub, qhov twg koj tsis to taub los koj ho mam coj mus xav ntxiv, koj mam coj mus mloog ntxiv na. Kuv tham tsawg tsawg los rau qhov no xwb tab sis siv sij hawm li 30 nas this nkaus thiab. Ua tsaug ib tsoom saib, ua tsaug ib tsoom mloog, qhov twg yog los ho coj mus saib, coj mus mloog, coj mus khaws, coj mus xav. Qhov twg tsis yog los tso pov tseg na mog. Ua tsaug nej sawv daws nrog kuv mloog los txog lub sij hawm no, ua tsaug ntau ntau na.